Tassa nalunngisatsitut qalerallit juuni juulimi tammakarneranni aalisartut saarullinniarnermut aamma ikaarsaariarsimapput. Tamanna qanoq pisimava? Una ukioq manna tassa imaarneranilli saarulliit aallulluarneqarput. Aammalu qaleralinniat tassani pisarnermut soorunami ingerlapput. Uku eqalukkat neqitassat takkunnissaasa tungaanut nattaqqallisaajusattumik aalisarneq aasat tamapajaat maani ingerlavoq. Taanna malunniutingaatsiarpoq ingerlanermut aamma. Erik, ulluni makkunani tassa naalakkersuinikkut aamma siunnerfiit allatut isikkullit oqaatiginiarneqarput naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Tamanna illit ilissi kattuffissinnitsinninngaanniit qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa soorunami ilaatigut aamma allakkanik nassiussinikuuvugut tusagassiorfiit KNR-imut nunarput tamakkerluni nuannaarutigisariaqaraq una aalisarnermut inatsisissaq massakkut tusarniutigineqartoq. Tassa taassuma iluani arlalippassuartigut sinerissap qanittuani aammalu nunatsinni toqqaannartumik innuttaasunut aningaasat tuttussat tassani malunnarpoq, taannalu assorujussuaq kattuffimmi nuannaarutigaarput, qujassutigalugu assagut pattaappagut, nuannaarlutalu tassunga taamatut tusarniaasoqarneq neriulluta taamaalluni akuerineqassasoq. Aamma tassani ilaatigut arlaleriarluta naalakkersuisoqarfimmut naalakkersuisut tulleriiaat siuliit eqqarsaatigalugilluunniit naalakkersuisoqarfinnut aamma annguttakkagut arlallit inatsisissami tassani ilaatigut takussaapput. Taavalu aamma inatsisissap malitsissaanik pinngitsoorani nalunaarusiortoqartussaavoq, aamma neriuppunga tassani aqutsisoqarfinni ataasiakkaani aqutsisoqarfinnilu allani aalisarnerit eqqarsaatigilluakkamik aaqqinneqarumaartut, tassani kattuffiit aamma SKAPK-mi aamma suleqataanissaq qilanaarivarput. Tassani qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi ilissi? Aqutsisoqarfinniit, aqutsisoqarfinnut allanut aalisariartarnerit pillugit arlaleriarluta siunnersuuteqartarnikuuvugut, aaqqissuussaanerusumik taanna ingerlanissaa siunertaralugu aalisarfimmut ataatsimut aasaq naallugu katersuuterujussuaqasarnerit annikillisinnissaat taanna naalakkersuinikkut periarfissiuteqqunikuuvarput kisitsimmik aalajangersimasumik taasinngikkaluarluta. Neriuppungalu taanna aamma pitsaasumik suliarineqassasoq piffissami tullermi. Peter Olsen, tassa juuni juulikkunni qalerallit tammakaqqanerani saarullinniarneq aamma atuussimavoq piffissami tassani. Aalisartunut tamanna qanoq sunniuteqarsimava tassunga ikaariarneq? Tassa qujanartumik saarulliit immaqa Qeqertarsuup Tunuani aamma pulasimapput. Tassalu assorujussuaq qujanarput taakku qalerallit tammakarnerani, taakku assut maani isumaqarpunga pisarineqartut iluarineqarlullu aalisartut. Tassami qalerallit takkussimanngitsuuppata nalunarluinnarpoq suut aalisakkat aalisarneqarsimanissaraluit. Aasaq mannaannaq umiatsiaararsortut bundgarnini arlalinni pipput, kattullugillu tamakku aalisagaraluit. Isumaqarpungalu taarserpaalussuit maani aamma pisarineqarsimassasut iluaqutigineqarlutik ilaqutariinni aalisartukkormiuni. Tallimanngormat Aasianni Aasiaat Nipaat unnussiuartitsivoq. Tassa unnummut imaattoq ukiarsiortitsivugut, tassami tikeraartoqarluta, soorlu tassuuna Ilulissani erinarsoqatigiit angutit, erinarsoqatigiit Imilikkut, taavalu Niaqornaarsummi erinarsoqatigiit imaat Kuunnguakkut. Tassa taakku tikeraartoraagut. Unnuk immikkuullarissamik ingerlavoq massakkut, siornatigut imaat ukiarsiortitsigaat illoqarfimmiut tamanna ammanarpoq, katertarfimmiit pisarluni. Aasarlu Avannaani Erinarsoqatigiit Aasianni naapisimaarnerat Aasiaat nipaata aaqqissuussimavaa. Taamaattumik taanna aasaq pisimasoq annertoorujussuaq suliarisimagatsigu Aasianni nipaanni. Taamaattumik isumaqatigiissuugut maani inimi annertunngikkukkulummik ukiarsiortitsiniarluta tikeraartoqarluta. Nereqatigiilluta, taava ilaquttagit ilagalugu taavalu erinarsoqatigiit tikeraartugut peqatigalugit. Ilulissanillu peqataapput angutit erinarsoqatigiit Imilik. Massakkut qulit isikkanilli missaanni amerlassuseqarpugut. Ataasinngorneq pingasunngornerlu sungiusarfigisarpugut oqaluffinni. Massakkuugallaaq maani atugassatsinni piareersarnikuuvugut taavalu juullimi atugassat. Niaqornaarsuunnillu peqataapput erinarsoqatigiit Kuunnguaq. Eqqaamanerlunngikkukku 2002-mi aallartippoq erinarsoqatigiit Kuunnguaq Niaqornaarsuk. Ulluinnarni tussiaqattaarnerit, erinarsoriaqqusagaangatta erinarsoriarnerit ingerlappagut. Niaqornaarsunnilu erinarsoqatigiit. Amerlanerpaat siuasinneqartarpugut kisianni aallassagaangatta arfineq-pingasut missaanniikkajuppugut qulit. Ileqqorilernikuuarput tassa Aasiammiut Niaqornaarsuliarlutik taavalu qaaqqusigaangatta aamma uummaannartarpugut. Aasiaat nipaata erinarsoqatigiivi maanna 15-it missaanniillutik erinarsoqatigiittarput. Pattugissami sungiusartarpakka ilakka erinat tamaasimmik. Massakkut juullimut sungiusarpugut. Sungiusallattaavugut ukiorsiortinnerput massakkut atugassatsinnik sungiusarnikuulluta. Pilu Filippussen Aasiaat nipaanni qataattuuvoq tulliusarlunilu. Ukiut 12-issaat erinarsoqatigiinni erinarsoqataasarpoq, maannalu siulersuisunut ilaasortaalluni. Angalaqattaartaratta misigisassaqartuaannarami erinarsoqatigiinnut peqataalluni. Piffissaqarfiginiartuaannarpara peqataasarnera pissarsiffigiuaannarakku nukissanik. Taavalu inunnut akuusinnaanissannik. Nuannertarpoq. Aamma assigiinngittarami tunniussinerit soorlu ilisisunnut, nalliuttunut, juullikkunni, påskikkunni erinarsortarnigut. Tunniussinerpassuusarmat nuannertartorujussuuvoq. Asakka niuertut. Niuertut nutaat 12 ilarpassui nunaqarfinni illoqarfinnilu Pilersuisup pisiniarfiini atorfeqareersut Qaammatini qulingiluani ilinniagaqareerlutik sisamanngormat niuertutut allagartartaarput. Akilersinnaasumik ingerlatsiviusinnaanngitsuni. KNI pisortaanerata oqaaseqarfigigamiit ilaatigut oqaatigaa sumiiffiit ilaanni niuerneq imminut akilersinnaarpianngikkaluartoq nioqqutissatigut pilersuinissaq inuiaqatigiit pisussaaffigiimmassuk sulisut naleqqussartuartariaqartut aamma ilinniagaqarnikkut. Tassani pisariaqartipparput sulisut piginnaaneqqortuut, sulisut pikkorissut ilinniarluarsimasut, innuttaasunik kiffartuussinissamut pigisartunik qitiutitsillutik sullissisinnaasut. Sumiiffiit ilaanni niuernerup imminut akilersinnaannginnera uniffiginagu sumiluunniit kiffartuussinerup pitsaasuujuarnissaa KNI-p ukiuni makkunani anguniartualersimavaa imminummi akilersinnaalluartumik aamma ingerlasoqarpoq. Niuerniu pitsaaraa aamma eertattuaraa. Unammittortiu Starki aallarteqqammeraluaq kisianni eertattuarpugut. Isumaqarpunga tamakku nunaqarfiit minnerit aamma taamatut sakkussanik tuniorartinnitsigut siunissami atorluarsinnaagipput niuerluassagutta. Pingaartipparput sumiluunniit inissisimagaluarutta piginnaanngorsartuarnissarput suliffeqarfitsinni. Niuertunngorniani ilinniartitsineq danskisut kalaallisullu qaammatini qulingiluani ingerlanneqartartoq siorna aallartippoq. Soorlu karakterilik. Ukiorlu februarimi siulliit 12 naammassipput. Ukualu naammassineranni maannamut katillugit 24 niuertunngorput, tulliilu aallarteqqammerput. Piffissap affaata missaata ingerlanerani annerpaamik kalaallisut ingerlanneqartarpoq. Uagut imaluunniit maani suleqatigut amerlanerpaat kalaaliupput, taakku saqqummiigaangamik soorunami oqaatsitik atorlugit saqqummiisarput. Ilikkarsimasatik pisiniarfimmi qanoq atorsinnaaneraat misilitsissutigineqartarput, taavalu taamaalillutik karakterilersorneqarlutik karakterit nalinginnaasut najoqqutaralugu. Pikkunaqaaq assut qallunaatuinnaq ingerlariarmat, soorunami nutserisoqarpugut kisianni malinnaaniarneq assut pikkunalaarsimavoq, kisianni isumaqarpunga torrallataasoq. Ilikkagaqarnaqaaq sulippinnut alertinnaalannut amerlaakkaajunni pissartigeruutsuarpara. Ilinniarneq sunaluunniit aallartinneqaraangami aaqqitassaqarfiulaartuartarpoq. Aamma KNI-mi niuertunngorniartitsineq taamaassimavoq. Assigiinngitsualuit pitsaanerusumik ingerlassinnaagaangatsigit iluarsisassaqaraangatta iluarsiniartarpugut. Kisianni massakkumut pissusissaa isumaqarpunga atinikuullutigu. Taamaattumik tassuunakkut ilinniartitaaneq niuertunngorniarneq ingerlalluarpoq. Oqaatsit allallu ilikkarniagassat niuertunngornianut unammillernarsimagaluartut maannamut ataasiinnarluunniit maangaannaq ilinniarnerminik unitsitsisimanngilaq. Namminneerlutik sungiukkiartornerminni ikioqatigiittarnera taanna malunnartorujussuarmik kivitseqataavoq. Taanna nukittoqutigivaat. KNI-p suliffeqarfiini assigiinngitsuni sulisooreersut niuertumut ilinniarniarunik qinnuteqarfigisarpaat piukkunneqartulli ilinniarnissaminnut aamma kajumissaarneqartarlutik. Sulippimma inerisarnissaani inerisaaralaanissannut sakkussaq iluaquliiniassagakku. Unammilleqatigiiffiugami. Taamaattumik aamma niuernikkut annertuumik ilinniakkagut sunniuteqartussaapput. Qaniina pisiniarpilerissaliva, qaniina tuniniaanissannut pisiniarfiga piareersimalissaq. Sakkussaq assigiinngitsut taavalu suleqatigiit ila qanoq eertasinnaanersugut sumut sukkaliilumi. KNI-p suliffeqarfiini suliat assigiinngitsorpaaluit suliffigineqarmata tamakkunani ilinniarnerit periarfissaalernissaat pilersaarutigineqarpoq. Ikummatissaasuini sulisunik piginnaanngorsaaneq aamma aaqqissuussaq niuertunngorniarnertulli aaqqissuullugu aallartissuarput. Taava tassaniikkami aamma annertoorujussuarmik isumannaallisaaneq pitsaasumik imaluunniit pisusissaatut paarinngikkaanni, passutinngikkaanni ulorianarsinnaasumiikkamik. Taamaammat eqqortumik suliarineqarnissaat taakkua pingaartorujussuupput. Nioqqutissaasiviit nalinginnaasumik quersuarnik taasartakkagut nunarput tamakkerlugu KNI-p suliaqarfiinut ilaammata tamakkunani sulisut ilinniagaqartalernissaat aamma pilersaaruteqarfigineqarpoq. Ankro aamma annertoorujussuuvoq. Sulisorpassuaqanngilaq kisianni quiniittut amerlasuut aamma suleqatigivagut. Taakkua tullinnguunnissaat naatsorsuutigivakka. Niuertunngorniarneq ingerlanneqaraangat ilinniartut suliutigalutik ilinniartarput najukkaminni ilinniagassaqartarlutik piffissallu ilaani Sisimiunut atuariartortarlutik. Ukialernerani nunatsinni ilisarnaatit ilagillualersimasaat tassaavoq Sieku Sarinap nunatsinnut tikeraartarnera. Inuppassuarnit ingammillu meerarpassuarnit alutornarluartartumik. Sieku Sarina Danmarkimi angalagaangamik soorlu Bornholmiliaraangamik ikaartaat 113 meterisut angitigisoq Leonora Christina qaatsiartaataasoq ulikkaajussavillu angalasarsimapput. Nunatsinnulli angalasarnerminni nassatassaat tupinnanngitsumik killeqartarput. Vi startede i 84, så det er 33. år, at vi er oppe i det grønlandske, og det gør vi hvert år med glæde. Og hele sommeren, ja, der arbejder jeg på at sammensætte et program, som er nu så variabelt, som det nu kan blive, fordi at vi skal indrette programmet af hensyn til vægtforholdene, når vi flyver rundt i Grønland. I år har vi indiske løbeænder, som er det helt store nummer for børnene, når de kommer ind og løber rundt. Så på en eller anden måde vil vi hele tiden, ligesom tryllekunstneren, trække en kanin op af hatten hvert eneste år og finde på noget nyt. Og det skal vi nok gøre. Cirkus Arena har startet i 1955, så næste år så er det 63 sæsoner, vi har været afsted. Men i 33 år har vi kommet til Grønland. Og det er dejligt også om sommeren, når vi turnerer nede i Danmark. Så er der mange fra Grønland, der kommer og hilser på os og skal opleve cirkus i teltcirkus nede i Danmark. Min familie, de tager på ferie rundt omkring i verden, og min ferie hvert år, det er at komme til Grønland. Så det elsker jeg, så det lægger jeg mange timer og mange kræfter i at komme op og vise grønlænderne den side af kulturen, nemlig cirkus. Og det har jeg jo som sagt gjort i 33 år, og det er jo med stor glæde, at jeg kan se, at det hvert eneste år samler flere og flere publikummer. Og verdensartisterne, jamen, de kommer om sommeren og spørger, om de kan få lov til at komme med på den her tur til Grønland, for de har hørt andre artister snakke om turen og hvordan det er heroppe. Og det er meget efterspurgt i cirkusverdenen efterhånden, så det er jo også noget, at vi er glade over. Jamen, vi startede jo i Nuuk, og nu er vi heroppe i Sukkertoppen. Vi tager videre til Sisimiut, vi skal til Aasiaat, og til sidst på torsdag afslutter vi i Jakobshavn. De artister, der er med hvert år, jamen, det er jo dem, der står og er ude at se de forskellige ting og skal ud til indlandsisen og hvad de nu kan nå ind imellem forestillingerne. Men mig personligt, der er det mit års oplevelse at komme herop og lave cirkus og gøgle for grønlænderne, og det elsker jeg. Tiimuuju, qanga pisaava? Ullaamma. Ullaava? Ja. Suli uumasunnguaq pisaqaara. Ukialernerata ilisarnaatigisartagaasa ilagaat Qaqortup kalaalimineerniarfiani kartoffelit, ruuat, kapisillit allarpassuillu takussaasalernerat. 8 kilo. Kalaalimineerniarfiup talittarfia angallateeqanik ulikkaavittarpoq. Ataguli Kalaalimineerniarfik alakkartilaariartigu. Kiu, tassa maannakkut aasiit ukialeriarmat aamma tikikkaluarluni pisallattaavusi. Ukioq manna qassiussaaq maannakkut pisarpisi? Pingasut. Pingajussaat. Pingajussaat. Qipoq ataaseq. Qipoqartaa pilerngunneqartuaannavittarpoq. Taanna ingerlaannaq nunguttarpai. Soorlu maannakkut una qanoq angitigiva pisaarsi? 7 meter sinneqalaarpoq. Taava qipoqartaa taanna qassit kiilut missaanni kajuttarpa? Aamma 200 kiilut missaanniissimasoq. Sinneqalaassaaq. Tassa ingerlaannaq taanna siulliunneqartarpoq. Taanna nunguttuaannavippoq. Qipoqaaq annerusissaagaluarami. Ima. Una. Inuttaa maaniippoq. Naa Pavia. Pavia taama sumunnarnerpoq. Ingila pisiarissavat. Assuuppa? Kapisileqaqaaq, aa. Ja, kapisilippassuaqaraluarpoq. Nivami akigiffissaqartuugaluarluni peqartorsuugaluarpoq kapisillit. Ilungersuukkaanni qassarpassuarnik pisarsinnaagaluarpugut. Qanormi ippa, piumaneqarluartarpat? Tassa ingerlaterusaaginnavittarpaat kalaaliorniarfimmiit qujalavittarput. Pisuussaqartarpoq qujanartumik. Kammalaat. Soorlu una kia pigiva? Uanga. Taanna. Taanna. Una 8,7 kilo. 8 kilo. Taanna, puusarsinnaavilluni qamunga. Rafa takuara Ruuarsisitit. Tassa ukialeqaanngaassi malunnartumik tassa maani Qaqortumi Kalaalimineerniarfik tamakkuninnga aamma peqalertarpoq. Qanoq ippa taama ittarnera? Atorluartarpit? Ja, atorluartaqaaq aamma tikikkaluarlunga mattatsigунга. Ja. Taakkua naammattoorluarlugit. Taakku ukiassarnerani tassa nalunaaqutai. Ja, nuannequtai tassa. Taava ukialeraangamik aamma asumik illualaarluni qalipaaterpassuit assigiinngitsut nuannersukulummik isiginnaartarparput. Tassa taamaappoq. Nunat ukiarnerat nuannersorsuusaammat aamma. Tamarmik upernaaq, aasaq, ukiaq, ukiorlu tamarmik nuannertaqaat. Kilo. Kilo. 2 kilo. 110. Taava soorlu una 7 meteri. Qassit kilo kajuttarpa? Aamma 500, 600 kilo. Neqaa. Matta 500 kilo, 500 kilo. Tunitsivissaaleqitittarpisigit? Neqaat mattaali massakkut tuniuminaatsittarami. Arlakaavilloqartorujussuuvoq avataatungaani. Tunitsivissaq taanna apeqqutaaginartarami. Panersiiveqarpisi? Tassa nalunngisagut panersiiviit atorlugu panersitsisarpugut ilaanni. Ilaanneeriarlutik. Tariortikkanik piumasaqaat. Qaqortumi Kalaaliminerniarfiup tuniniagai ukialernerani assigiinngitsorpassuit mamarsaataalluartarput. Tassa tikikkaluarluni qanoq pisivutit Ruuallu? Suliassavit taava unnugu? Taava ukua savammut, savanut atornaasarpakka. Taava ukua sialaarlugit aamma mianerlugit ilaanni. Tassa mamartukuluusarput. Mamartorsuupput nerillugit, soorunami mamartorsuupput. Taamaavippoq. Mamaqaat. Ingerlaterusaaginnartaramik qujanarpoq.